ka thulaganyo ya go ba phimola dikeledi ba sena go latlhegelwa ke leruo fa ile go lekola tswelelopele ya tiro eo ya go atswa barui ka dikgomo e tsamaelang kwa motsibong Tautona o gateletse gore tiro e kgonnwe ke morero tirisano mmogo le kagiso tse le matshego a lefatshe leno le thaetswe mo gone ebile le a dira se le leng sone a rutlapego ka Karabo Molusi e ne ya reka ngwaga wa 2021 kgwedi ya Lwetse Tautona Dr. Mokgweetsi Masisi a solofetsa barui ba kgaolo ya Bobirwa gore o tsaya boikarabelo jwa go rarabolola matshwenyego a bogodu jwa leruo jo bo neng bo ba humanegisitse ebile bo amile tshireletsego ya lefatshe. Dingwe tsa tse a neng a di solofeditse ke leruo la phimolodikeledi go fetla itsholelo le go busetsa kagiso le ledula mo kgaolong le lefatshe mme gompieno o tsile go nna mosupi jaaka tsholofetso eo e diragala. Ke tle go tswa mosupi gape ke le lebe matlhong ke bona gore a le tshwana le ya ka nne ke bua le lona ka di 9 tsa September 2021 gone mo bolong ka bangwe re ke re bolela gore ke a go leretse dikgomo ke a go rabola gannye ne le sa dumele re hano gompie me go maleba tota gore ke leboge Tautona wa Zimbabwe molekane wa mi o na mpha tsebe a nthetsa ke tsa gore nthangwe ya gore be go nne pharologanyo ke ya gore ne re tsana jang le mebuso ya kakwa mo nakong tse di hitileng se sa ra gore le mo nako ya gompieno tshwaragano ya rona e nne e go godimo gore le ruo le sekala la hela lone le ile Zimbabwe maiteko a nne go godimo a gore re bone babirwa ba boela mo seredumo sa bona sa kgomo jaaka gone go diragala. Tiro e tsamaela kwa Motsibong mo Mabolwe e le motse wa bofelo mo go e ferang bongwe e neng ya megile. Go abiwa dikgomo di le 546 tse di neng di setse mo go tse 2827 tse di neng di rekilwe le dihutsane go abelwa batho ba le 958 ba ba neng ba tlhomamisitswe. Barui ba dithota di le 4 ba neelwa dipoo tsa letsopa la Shirley, Brahman, Limousin le Simmental ba bo ba di kwadisa ka maranyane le go di tshuba go rurifatsa gore jaanong ke tsa bone. Go tsamaya thata o senya tšhelete we ka ntho wena o nyaka gore o die bjang ngwanaka o nyaka gore motsitsana ola o seilweng ke ba le bana banje ba sa go lotolola ke ye o lotolola ke nyaka gore kwa ke ya ndeng ba nje mo se gore o ye lotolola bjang ka gore babirwa ke didonki bana ba sa tsebe selo ke o lebogela gore o phumutse babirwa bodonki Masisi tota ha ke lebile dipotse le gore re di hilo gompie go gongwe ke nang go le kere ha ke lebile Sherlin ke lebile Simmental ke lebile Limousin ke dipotse le gore ne di le scarce the only bulu ye le gore ne ntse le teng ke Brahman metse tse tharotse ne di le teng me ka butsana gape kana cross ya 75% 80% ga e tshwane le lemphio tota ke gona go bona le mo dipampiri gore e phio la seo ka selo le bogela hela thata ba birwa gore se jwalege le la hatshelo thela Botswana go gope ha re ba pileng le melolwane teng ke gone re ka khonang go humisa la hatshela ka nte go humisa Batswana ka kgomo re tsa mo mananeong a Tautona na setse a buile bogolo jang lone la temo le tlotlo ga mmogo le la thuo le tlotlo. Thulaganyo ya leruo la phimolodikeledi e tsile ka nako e puso e otloletseng letsogo ka mananeo a temothuo go tlhabolola le go godisa mohama wa temothuo gore o ntshe dipoelo tse di kwa godimo le go tswakanya metswedi ya itsholelo. Karabo Molusi, BTV News, Mabolwe. Re sa le fo mephato kwa kgaolong ya Bobirwa e kopile gore go rekwe terata e thibelang go tlhaga le bogodu jwa leruo mo melelwaneng ya mafatshe a Botswana le Zimbabwe e le yone tsela ya go somarela leruo le le tsweletseng ka go abelwa baruiko a rutwe Mamusi Siska gape.
Go wetsa loeto la go phimola barui ba kgaolo ya Bobirwa Dikeledi ga go sa tlhola go le kgakala, mme go tlhomamisa gore leruo ga lena go tlodisiwa melelwane gape ke go tsenya terata e thata ebile e sa kgaolwe motlhofo. Mophato o ka ile fa terata e tsentsweng dingwaga tse di fetileng e setse e onetse, mme se thata ka ebile le ditlou di tlhagela motlhofo. Yaanong re kopa hela Minister Fidelis Molao re ba tae a se turu e kalokalo re ba tae yaanong e ka re wa go iragala le toga e seng ya e gata ba ikemeletsa yone wa go direla gore le bone go ikgaola ba ikgaole ba e tshaba ka re ntse e tee one e tsentswe e tsentswe le one batho ba itogetse ba tsereele e ba kgonang go e rwala ga re tswetse kae go na le diporo tse e le gore tahela gape re kopa motho o tatata a re phunyetsa tsone go tsengwanye kore ga re tlhokane le mafensara mophato o ta dira tiro ya ba ya go wela bo o bona gore ba e dirilang ka gore the line is there e ne dira ka mafensara a gago e re jaaka phimolo dikeledi e lopile puso didikadike tsa madi ditsompelo le nako tona ya temothuo ya re go matshwanedi gore go dibelwe bogodu jwa leruo ka gotlhe. Ke utule kgosi gore elwa re terata elo e eletsang ke a mohuta mang. Ke dumela ke re kopo ya lona ga ya wela hatshe ke sengwe se e leng gore re tla se sekegela tsebe go bona se e leng gore se ka re berekela botoka re se dire ke sone se re se eletsang gore re tshwaragane le tiro le puso e se ka ya nna hela tsatsi le letsatsi goromente terata e kgaogile ga ba baakanya mme rona beng ba dithoto re le teng re sa ikemela ka dinao go tshwaraganela tiro le puso. Mephato kwa kgaolong ya Bobirwa e akgoletswe tiro e nametsang e tsweletseng ka go e dira, mme ebile go lemosega fa barui ba ba bapileng le melelwane ba tshwanela ke go tsaya malebela kwa kgaolong ya Bobirwa go hema bogodu le gone go tshwaragana. Mammusi Siska, BTV News, Mabolwe. Mothusa Tautona Reslam Batsogwane o phaketsa tseni tirelo ya kereke ya St John Apostolic Faith Mission kwa Mahalape kwa tirelong eo kereke e ne ipelela gape Mesematho Siwela yo ana le dingwaga di le 63 a inetse mo kerekeng eo mme a direla ka lorato le tlhotlheletso ya moya o boitshepo. Lekgotla la International Telecommunications Sontaga wa beke eno e ne le yo pharologano mo kerekeng ya St John Faith Mission jaaka mothusa Tautona Reslam Batsogwane a neng a Obama le maloko a kereke e go a ema nokeng mo tseleng ya one go rotloetsa setšhaba go rapela. Kereke e na le ngwao le tumelo ya go totomatsa maloko a tshwana Mesematho Siwela yo e neng a enela mo kerekeng e dingwaga-ngwaga. Mothusa Tautona Reslam Batsogwane o ne a kgola maloko a kereke ya St John go lemoga boleng jwa ga Mmesewela ebile a mo kopa gore a tswelele ka go ema nokeng kereke ka ditsela tsotlhe. O ne a tlhalosa fa seabe sa kereke se le botlhokwa go aga tšhaba e bopaganeng mme a re kereke e tshwanetse ya rapelela lehatshe leno. Tsela ya modimo ga go thariwe mo go yone le goka ga gona retirement rapelelang lehatshe la lona kagiso rapelelang tirongwe le nngwe ya lona ya lehatshe la lona kagiso rapedisang Tautona wa lona rapedisang puso e le mo setilong rapedisang dithopo tsa lona di tsamaye ka kgololesego mo borukuting jo re bo bonang bo ta mo lehatsheng ditagi mea re sa itse gore e tswa kae tsena mo baneng re kopa mo modimong gore bakriste a re ne mowa o le mongwe hela ga re ka rapela ka mowa o le mongwe hela re tshwaraganye mo moyeng nya dilo tse di ta hela mo lehatsheng la rona re gore se ke re dumela gore di kile tsa nna teng isa selelo go go rona mothusa Tautona ka yaanong le re kgamile mo metso ha le okeditse dituelo ka mokgwa o di okeditsweng ka one yaanong ke selelo sa rona se se tona mo dikerekeng
ga se senjolo hela dikereke tsotlhe re tshwere bothata re tshwere malahela yana re tsogwane o ne a kopa maloko a kereke go rapella ditlhopho tse di tla tshwarwang monongwaga gore di tsamaye ka thelelo. lefatshe la Botswana fela jaaka mangwe le lone le ne la ipelela letsatsi la mafatshe la ditlhaeletsanyo kwa Phanda Matenga. Letsatsi le ipelela ngwaga le ngwaga ka kgwedi ya Motsheganong e le 17 morago ga go romelwa ga molaetsa wa ntlha ka maranyane a telegraph ka ngwaga wa 1865. Monongwaga letsatsi le ne le ipelelwa ka molaetsa o reng maranyane a isang kwa ditlhabololong tsa sennela ruri a rutlwe ke a Leboga Eole. Lekgotla la International Telecommunications Union ITU ke lekalana la lekgotla la ditšhaba le maikaelelo a lone e leng go thomamisa fa mohama wa dithaeletsano lehatshe ka bophara o tsamaya sente le go thomamisa fa maranyane a le mo tirisong ka dinako tsotlhe. As we are celebrating the World Telco Information and Society Day under the theme Digital Innovation for Sustainable Development, this theme calls upon us to focus on creating human rights-centered development and an inclusive, people-centered information society that is sustainable in the future, which is punctuated by innovative thinking and action, and the key word being action in this digital area. Go anamisa maranyane a dithaeletsano lehatshe ka kakaretso ke mangwe a maitamo a puso jaaka go setse go lemosega ka lenaneo la Village Connectivity Project kgotsa Smart Boards le puso e le rotseng ngogola e tshwaragane le company ya Bofinet. Re le lehatshe re saenile le mahatshehatse gore dilo tse di tshwanang le tsone tse tsa maranyane di tla tshwanela ke gore e be re le mo dingwageng tse di tshwanang le tse re le mo go tsona re be re di iteletse mme ke tsone se lo bonang maabane ne go supiwa gore setse re atolositse kante yone ministry oneo o setse o atolositse ditlamelo mo dikgaolong di ka nna 170 mme ebile ke maikaelelo a gore ba santse ba batla gore kgaolo ipe a ke a ko gonotsoga a ke a ko ngao a ke a ko tšhukumutšu a ke a ko kaehela ka ke a ko tšitusa mataku e be e le gore ko o leng teng o bo nna le access ya this connectivity, this internet. Go ipelela letsatsi le lephata la dithaeletsano dikitso le boranyane le ne la rulaganya dithuto tse mo go tsone bana ba basetsana kwa sekolong se se potana sa Chobe JSS ba neng ba rutuntshiwa mo go tsa maranyane e le tsela nngwe ya go rotloetsa bana ba basetsana go inaakanya le maranyane. They taught us that ya ka re le banyana jana we have the renale tsono ya gore le rona re nne di leader in our society, because in our society we are always taught, we always grow up with the mentality that leaders are men, but they inspired us and they have made us have hope that we can be future leaders. Puso ka lenaneo la Smart Boards e setse e kgonne go anamisa maranyane a Wi-Fi kwa metseng go ralala lehatshe leno e le maiteko a go fa motswana mongwe le mongwe sebaka sa go dirisa maranyane ka seo se tsamaisana le matshego a lekgotla la ditšhaba a dithabololo tsa sennela ruri a 2030 Agenda for Sustainable Development. Ke a Leboga Eole, BTV News, Phanda Matenga. Lephata la lefatshe le metsi ka tshwaragano le kana la German International Development Agency le mothulaganyong ya go dira tsamaiso ya lefatshe ya 2024-2028. Tsamaiso e go bolela e tla netefatsa gore motswana mongwe le mongwe wa akarediwa jaaka baemedi mo tshwaraganong eo ba tsamaya le dikgaolo tsa lefatshe leno go kopana le bana le seabe mo go tsa lefatshe go tsa megopolo ya bone. Boshenjana le kokoleo le ne le kwa toropong ya Gantsi a rutlwe Lesego Mokwesi. Fa bua mongwe wa lekoko re le Lord Swingirirai o ka ile ha puso e batla go baakanya dikgoreletsi mo tsamaisong ya lehatshe tse dirileng gore batswana bangwe ba iphe lefatshe. This tool says, okay, from the land issues that we are currently having, what are the main weaknesses? Dipadiso tse di dirisang di re thusa gore re bone fa bothata bo leng teng mo ditsamaisong tsa lehatshe. Ka jalo ha re sena go bona gore bothata bo ha kae kgang e nna gore re ka dira eng go emisa bothata joo. Maikaelelo a rona ke go tsaya megopolo mo go lona re bo re tla ka tharabololo ya dikgwetlho tseo go baakanya melao ya tsamaiso lehatshe. To those issues.
as they have been brought forward. So hence the strength, weaknesses and opportunities and threats. Bangwe ba bana le seabe ba ne ba nankola matshwenyego a bone. The weaknesses that we always make. Phoso e tone re dirang re le ba lephata la ka boditsa ke gore re dira gore dituelo tsa lehatshe di tshwanegela go rala lehatshe go sa kgathalesege gore motho o ha kae. We come up with rates cutting across. We are trying to tswele re dira re land board gore gongwe re simole go demarcate lehatshe go gona le demand teng. For example, ha ile gore gona le demand ko bo dikarele gatwe okay ele case ya mine. I think that's where now really the land board should focus there. Re focus le mo di area re ntse di tshwana le bo 44 junction le le or nyame le business e ka nna ho. Let's give people land on demand. For example, gompieno just recently we are allocating or we go go advertise the commercial lands. Bosheng jana re ne re fa batho ditsha tsa kgwebo. Re na le batho ba setseng bana le dikgwebo. Re bo re nna le batho ba iletsang go tsena mo kgwebong. Jaanong lefatshe le fela ha gongwe le neelwa motho yo na le keletso e seng yo na le bokgoni. Ele keletso as compared to go le naya motho yo dirang business a re yanong ke batla go extend le go expand. Re le ra go dira jang gore motswana a kgone go amogela gore nya kgang ga se gore ke nne le ploto ke kganya mindset change. Are we doing that? Did we educate from 2015 to now? Did we educate Batswana as the land sector? Gore ba kgone ba amogele diphetogo tsene tseo. Because Motswana ena rena ke batla gore ke bo ke na le stankana sa setsa. I guess that is what we are used to. Lenaneo le la go tswa ka megopolo ya tsamaiso lehatshe le soletse go wela mo nakong e sa fediseng pelo mme morago tona le hatshe le metsi Dr. Kefenze Muzinila o tla le simolodisa semmuso pele ga kgwedi ya Seetebosigo ya fifi monongwaga le sego mokwaisi BTV News gantsi. Moitseanape wa tsa thuto wa lekalana la UNICEF Meliseka Mokokomane o go tlile bagwebi go fetola dikakanyo le mokgwa wa go simolodisa dikgwebo o bile seo kwa Maungo thutopuisanong ya UNICEF e ne tshwaragane le Botswana Digital and Innovation Hub ka maikaelelo a go rutuntsha bagwebi ka methale ya go godisa dikgwebo tsa bone ba dirisa maranyane. Marathaka Isara lo atlasaone ke neilwe ba rulagantse pego e latelang. Meliseka Mokokomane o tlhalositse fa go le botlhokwa go nonotsha bagwebi ka go ba fa maele a go godisa dikgwebo tsa bone a supa dikgwebo tsa bone di na le seabe se segolo mo go kabakanyeng itshololo ya kgaolo ya maung le lefatshe ka bophara. We brought in different experts that were looking in terms of how do you grow a business without having a lot of. Re tisitse baitsanape ba ba farologaneng go ta go ruta bagwebi gore ba ka godisa jang dikgwebo tsa bone ba thaelelwa ke ditamelo. Re lemogile gore banana ba bagwebi ba thoka madi. Mongwe wa dibui gape o rotloeditse banana ba go fetola tsamaiso ya dikgwebo tsa bone. The thinking, you need to change your mindset in terms of how you start a business. Yes, you need resources, but you also need to think about what you're bringing to the table. Legal services are known for being very expensive and very inaccessible to the average man. Ditamelo tsa melao di tlwaelesegile di le thata go bonwa mme maikemisetso wa dithuto tsa rona ke go thofofatsa seemo bagwebing gore ba kgone go itshireletsa le go sireletsa dikgwebo tsa bone. Documentation they need to protect themselves and their businesses. Dira ka bofefo ebile lebella gape gore mo tikologong ya gago go diragala eng baji bareki ba thoka eng gore o nne o na le tsone dikakanyo tsa go oketsa le go godisa yone kgwebo ya gago. Segolo bogolo re bua ka dikgang tsa maranyane a ile gore tota one a berekela mo nakong gangwe le gape o tshwanetse gore o lebe tikologo ya gago o bone gore ke eng se se tšhentšhileng moji moreki o thoka eng gore e re ha o godisa kgwebo ya gago kana o improve o bo o lebile gore ke eng se ile gore mmaraka wa se thoka. Bagwebi ba mau ba kgoletse dithuto tse ba tlhalosa fa ba ta di dirisa go godisa dikgwebo tsa bone. There is certain disciplinary measures that ana le dilo dingwe tse ke tshwanetseng go diela thoko ke le mogwebi gore ke kgone go godisa kgwebo ya me. And make sure that it grows bigger and I expand. And the key thing is to don't hinder yourself. Se botlhokwa thata ke go sainela go kopana le batho le go amogana seo se dirang le bone. People share what you're doing. Bagwebi ba rotloeditswe go tsaya mananeo a puso ka thoafalo ka ba thusa go tokafatsa letseno la bone le go godisa dikgwebo mme seo se tokafatse matshelo a bone. Marathaka Isara, BTV News, Maung.
o etsho le dikgang tsa Botswana Television re a tswelela dipaakanyetso tsa phuthego ya kamoso ya Extraordinary Summit of SADC Heads of State and Government on the EI Nino situation e tebagantseng le ka fa phetogo ya loapi ya le mafatshe a SADC ka teng e tla tshwarwa ka maranyane di tsweletse tona wa tsa mafatshe a sele Dr. Lemogangkwape a re phuthego eo e tla fa maloko a SADC sebaka sa go itebaganya le dikgwetlho tse di tlang ka phetogo ya loapi le letlhoko la dijo le la aparetseng mafatshe a SADC. Tona Kwape wa re phuthego eo e tla thusa go tla ka ditharabololo tsa dikgwetlho tseo. Nya gompieko re mo phuthego re le matona re baakanyetsa botautona ka moso e le paakanyo ya phuthego e biditsweng e hapegile ya lekgotla la SADC e le gore maikelo a yone ke tla go tla go lebella gore go hetoga ga seemo sa loapi go amile jang kgaolo e ka kwano re lebeletse segolobogolo tse di re tshedisang dijo tse di hetlang bo metlakase le tse dingwe tse di harologaneng mme hela phutlego bototo jwa yone gompieko ne le gore re bone gore re le kgaolo re ka ira jang ngwe ya dilo tse e leng gore di beilwe pele ke go bona gore ba e leng gore ba na le dijo ka gore go dikile go le luba ba ka dira gore ba senang dijo ba di bone jang le gore re boele ba re dirisanyang le bone ba ka bua Seesemane go atle go development partners gore ba ka re thusa jang mo seemong se re mo go sone yana tota la ka bokhuso ke ne re baakanyetsa botautona ka moso gore ba tle go kopana kganye ba tse di tshwetse gore tse di akantsweng a ke tse e leng gore di ka diragala ke jone tota botutu jwa kganye ne re tsenetse gompieko e simolotswe ke bodiredi jo bogolwane bo baakanyetsa matona yana matona one ba ne ba tlhomamisa gore a paakanyo ke e siameng re baakanyetsa gore re ka moso ka nako ya lesome mo mosong e be le gore yaanong botautona ba ka kopana e tla re ha ba heditse go tla ntshiwa mokwalo o supang ditumalano tse e leng gore di dirilwe ke lekgotla la SADC. Mo parlamente wa Kgaragadi Borwa Resen Brooks a re thuo letlotlo ke nngwe ya mananeo a puso a diretsweng go fedisa tlala mo malapeng le go ntsha batho mo lehumeng a re ka lenaneo le go tla thusiwa batho ba itsholele kwa tlase ka madi a sa busiweng a 50,000 pula go ithekela le go tsedisa go disa leruo re Brooks o buile se a buisa phuthego ya kgotla kwa motseng wa Maubelo a rutlwe ke o lebogile Radipotsane. Re Brooks a re banni ba Maubelo ba ka dirisa lenaneo la thuo le toto go ikopanya go ba dikgwebo tse di tebagantseng le go rua ka dipalo tse dintsi ka mathabelo a tsa bong a gaugi le go bulwa mme ebile a tshwanelwa ke go thaba dipalo tse dintsi tsa leruo a re ha lenaneo la thuo le toto le ka dirisiwa ka tshwanelong le ka thusa go tswakanya itsholelo ya lehatshe leno e mo nakong eno ikaegileng thata ka ditaemane bagaetso thuo le tlotlo go na le ba e leng gore go tlhelele re a go dira mo go teng ke di-grant ke gore ke tsa tanki mpho ya tsa tanki boul o ra gore o hile dikgomo tse 20 dipudi tse 20 ka phoko tsa tanki o botle go di a go jwa ke phokotso o tla bole selege mo go maswe man re Brooks o kgothaditse banni go nna le seabe mo maitemong a lehatshe leno a go nna le itsholelo e kwa godimo ka ngwaga wa 2036 a o tsama mo mebileng o utlwa batho ba re tsayang tšhematšheme ya lona lo a tronkong tsayang tšhematšheme ya lona lo a tronkong batho bao ba lo mislead batho bao ba lo golega ga re nka kera ga re nna maikaelelo a pere le puso go tlisa lenaneo le le tla go golega re mo maikaelelong a gore re tleng ka mananeo a harologanyeng a ka go thusa gore wena ka bo wena o ithuse botshelo jwa gago bo tle bo thanye banni ba re batho re ntshiwa ke magodu a leruo bophoko ye ka ha batho ka ha bagaetso bagolo ai ha re bua le bana ba rona o mo se re kuduetsa kae e tla e buile ko ga re lebeletse dingwaganyana tse di ko morago tse nne clustera ya bonatla e le thaga go heta be ke tsa one le thaga go heta gompieko ditiragalo tse nne le teng mme ne di sa tshwane le gompieko mo go rang gore ke belela gore gongwe lebelo le ne le dira ka lone ba tshweneng
gongwe le hokoditse ga le hokotsa banna ba le ba magodu ba le ke batho ba ba le lebeletseng thata ka le semokang ka teng. Banni ba ba sa ikwadisetsang dithopho ba kopile go ikwadisa mo ikwadisong ya taleletso e ta simolang kgwedi ya Motsheganong e le 20 go itha e le 31. Ke o lebogela re dipotsane Botswana Television Maubelo. Mothusa-tona wa thuto le tlhabolodikitso mme Naniki Makwinja wa kgotse baithuti le bodiredi jwa sekolo sa Kgarisitšhele go bo ba dirile bontle mo maduong a ngogola a mophato wa botlhano. Mme Makwinja o tlhalositse fa sekolo seo se tokafaditse maduo a sone ka tsela e tla tswelelang nyelejwa e le ditso mo go sone. O buile seo kwa moletlong wa kabodietsele wa go akgola baithuti le bodiredi jwa sekolo seo kwa Molepolole. A rutlwe Jessica Pilane. Tswelelang ka go tlhoafalela tiro ya lona ya sekolo. Tiriso ya maranyane ka tsela e sa siama ga e kitla e le sologelang molemo. Lefatshe la rona le tlhoka batho ba ba tshwanang le lona. Le one motse o wa Molepolole o itsiweng ka dilo tse di sa siamang o tlhoka lona gore le o fetole ka go tswelela ka go bereka ka natla. Ka jalo le tshwanetse go tswelela ka go tlhoafala. So you need to remain focused. Congratulations. We just want to use all these ways. A ke mafoko a kgothatso le ditebogo go ya kwa baithuting ba batla bo ba simola ngwaga wa bone wa ntlha kwa dikolong tsa ithutelo ditiro. Baithuti ba ke bangwe ba bane ba dira bontle mo dithutong tsa lekolo la botlhano ngogola. Ka jalo moletlo o e ne le go ba lemoga le go ba kgothatsa go tswelela pele. These results are truly remarkable and reflect dedicated staff that continues to work. Maduo a mantle le ruri e bile a supa bodiredi jwa motia jo bo ikemiseditseng go dira ka natla. Ke itumelela go bokela gareng ga lona go lemoga le go ipelela maduo a mantle a. Ke a leboga ba go kgobagana. This is a learning curve for you. A re tsentse e le go ithuta. Come 2024 cohort when the results are released 2025. Kgarisitšhele ke number 1. Kgona go ira fetiti due to my hard work, determination, le teamwork. I believe in teamwork. There were points at which I felt like giving up, but go ne go na le dinako tse dingwe tse ke ne ka re ke tla ineela ka ke ne ke akanya gore go na le batho ba botoka mo go nna mme ka lemoga gore fa ke ka akanya jalo ga ke na go fitlha fa ke leng teng gompieno. then I won't be able to be where I am. Ka bodietsele e ne gape lemoga seabe sa barutabana le bodiredi jwa sekolo. Gives me great joy to know that. Ba intumedisa thata ka gore ke itse fa ke alosa baithuti ba popota ba lefatshe leno le ba tlhokang. Ka jalo go atlega ga baithuti ba ke gone mo go botlhokwa mo go nna. The success of the students. Nna ke sa sola re nka bitso mme le re kutlwa ke bitso be ke tumela thata gore go ra re nna ke na le seabe thata mo baneng. Le fa go ntse jalo maduo a sekolo sa Kgarisitšhele ya kgatelopele e tona ka se kgonne go tswa mo maemong a 16 go gapa maemo a boraro lefatshe ka bophara ke maiteko a itumedisang fela thata. Ka jalo seo sa go etla beng ga borone ga mmogo le company ya Minergy Coal go abela sekolo seo madi a kana ka 20,000 pula go thusa go tsamaisa sekolo. Jessica Pilani, BTV News, Molepolole. Mo palamente wa Gabane Mankgodi re Kagiso Musi wa kgotse ba losika Lora Mokokong le Lora Moleofe go bo ba rulegantse moletlo wa Aritsaneng wa go itsana ga losika a tlhalosa fa o thusa mo go somarileng ngwao ya Setswana o bile a go etla losika leo go tshwaragana le go bopa mokgatlho o tla ba thusang go tokafatsa matshelo a bone. Re Musi na bua jalo kwa moletlong o kwa Gabane Maabane. A rutlwe Jessica Pilane. Ke keletso ya lesika lengwe le lengwe gore le ipone le go dilelo atile Bora Moleofe le Mokoko mo kgotleng ya go Madiana mono Gabane ba itirela moletlo wa Aritsaneng ka jana lesika le le setse le godile thata mo le goletsele kwa mafatsheng a mangwe. Ka jalo kakanyo ya go itsane ya simolwa ke banana ba lesika le ka ngwaga 2012 ba bane ba tshwengwa ke gore ga ba itsane e lo lesika se tla thusa gore ba itse ditso tsa bone tse di tla fitlhelwang ke dikokomane tse di tlang. Kgakala ka torowe go tswa kgakala ngwaga o kwa 2012
ga re simolola go lemoga gore tota go ha re sotse go simolola lebaka la gore tota be re dirile reunion ke gone gore ne re lemoga gore ga re tsane ga re kopana mo medirong mo manyalong mo dintshong fa nna go bontsana gote yo ke mang re ntse re kaelana ntse gote nyaa yo ke ngwana ga semamang ga go lebile a rangwane ga go lebile a re ntate mogolo re ntse re ikaelana jalo mme be re hela re tsaya tshwetso ka one ngwaga 2012 gore nyaa nte re tse ntshwetso hela re bona gore re tswa yang ka go itsane amphele go tla leboga ka gore ba bangwe ba tswa South Africa ba tla re sa ba itse mme le ba rona e le bana ba kgotlane ba bangwe ba tswa mo lekgolo ba bangwe ba tswa kae jaaka ke se dirile go tse nna tsala hatse mme gone jaanong le nna ka motho ga tsa re go tla South Africa o tla ba ga isuti ke se ka re mba itso nte ke leboga thata. Maiteko a mantle a go somarela ngwao a kgotswe ke Tona Mmusi a bo a ba rotloetsa go dira mokgatlho o batla itshetsang ka one. A re tshwareng hela ya lo bagetso re emeng ka dinao se nne ngwao tšhaba e senang ngwao e ka tloga ra timela rotlhe ra tlhoka go itse gore re bomang ka moso le ka tswaga le itiretse society ya go madiana ka nna le society ya go madiana ka moso ga nna le shopo ya go madiana ka moso ga nna le moraka wa go madiana ka go madiana le semwana se ka nna teng se ka diragala le simolotse jaana. E re ka dilo makwati dikotobolotswa mo go ba bangwe ba malwapa a mangwe ba go tlhoa go tsaya malebela mo lesikelle gore le bone ba kgone go itse kwa ba tlholegang teng. Jessica Pilani, BTV News, Gabani. so ha re be phiolane teng ha di khantsa rona mme khaitsere ke tebogane sebetlela go eme sentle go neela tsame tshameko khaitsere ka hangare wa khone go ja ruse mo Arsenal nya re nele tsa tshameko ha ke itse re tshwaretseng ke utla o ntse mposa gante le go ke supporta go tshameka jang ha ke a tsena mo ga ke a ditlhodumela mela yo dimina ha utlwile botlhoko go tla siana ke a leboga mo tsena tse tlenka mogala ka dikgang tsa metshameko sa botsana tonight ke bidiwa Tebogane Sebetlela Slapa sa Township Rollers senotile sa Johnny Galaxy ka nno go lefela mo motshamekong wa beke ya masome a mabedi le bofero bedi wa ligi ya Botswana Premier no ya ga onkarabile ratanang e netefaditse first papa sa popa sa gapa dintla tse tharo go fokotsa katapele gareng ga sone le basireletsi ba Johnny Galaxy go nna dintla tse tharo mo metshamekong e mengwe ya ligi eo ditlhopha tsa Security Systems le Soya Flamingos di palelane ka maleka ga dino tse tharo setlhopha fa sa VTM le Matebele tsone di gangane ka maleka ga lefela setlhopha re bone dintla kgolo tsa motshameko wa Johnny Galaxy le Township Rollers. Kingfisher Elias Mbati feta ka motho bola boxola di 18 tlhatlhola ka morago Fortunate Thulari bona tlotlo deflection brilliant save para bone Viva Sikele wa romela Sikele are bone lefty ratana we tried our best and our best was good enough to give us maximum points. It was not easy, but the boys applied themselves. I give credit to them. They did a very good job. If you remember when we were saying to the goal scorer, Ratanang, we're always saying, we emphasize on that the moment you get this space, sometimes forget about defending. Attack the space behind you, or if there is a chance, aim the far post. I'm so happy for him. He did that and he gave us the only goal that gave us 3 points. We did everything right. We created. But there's just one mistake which led to a goal. We did not deal properly with the fullback, the left fullback. We allowed him to get closer to our box and he took a shot. He scored a beautiful goal, which I believe that we could have tracked him into that zone because we knew that him and Sekele will be getting closer into that zone. So we're supposed to track him, but unfortunately, it's part of the game.
Lekgotla la Botswana Athletics Association le letseletsa bakela kwa ka bodietsele ya bo 43 ya Botswana Sports Awards le gapa ditlotla tse 6 mo go tse di 12 tse di neng di phadisanelwa kwa Royal Area kwa Tlokweng. Moletlo o ka bodietsele o ne gape o tsenwe ke tautona wa lefatshe leno Dr. Mokgweetsi Masisi le diapoloko ka pego. Lekgotla leo la Botswana Athletics Association le simolotse ka go phamola tlotla ya motsamaisi wa mogaisitseng ka moeteledipele wa lekgotla leo Moses Bantsi, mme lekgotla la gagwe gape la gapa ya lekgotla le le gaisitseng. Kwa ditlotleng tsa batshameki, Colin Kibina Tshipi a gapa ya motshameki yo mmotlana yo gaisitseng, fa mokatisi ke bone modisa Dois Mosimanyane e le mokatisi wa ngwaga yo gaisitseng. Sekgantshwane sa lebelo la 100 meters le tsile Tebogo o gapile dietsele tse 2 ya motshameki wa Rio gaisitseng ga mmogo la motshameki wa ngwaga yo gaisitseng fa o Ratile Noe a e gapile mo letlhakong la bomme. My family le coach me Chilumen Tshwarang for recognizing me for moebe ka 2019 go itlhelele mo bogompienong. Nna ke tla rata le boga modimo batsadi ba me Sports Association sa rona Botswana Athletics Association and my winning team. BAA ya garela ka thuso Malasa le ona le thata o nneng ba fenya tsa batshameki ba bana le bogole ba ngwaga mo letlhakong la borre le bomme ka tatelano eo. Natalie Banda wa chess ke ene motshameki o motlana wa mme yo gaisitseng mme a ikgapetse 25,000 pula. Ga modimo ra ba nang tshireleditse mo mosepele one ne go tsamaya go ya Germany. Ke lebogale my coach me Matsukudu go ra ba nang tshireleditse mo motshameko ne go tshameka. Le bana ke na le bone bana ba tshireleditse ba ntse ba phatalente ne ke dira ke a leboga. Mo ditlotleng tse dingwe Sensei William Rene Ndumbe ene o tlhopile jaaka motswakwa wa ngwaga fa motshwara diphala wa metshameko yo gaisitseng e le Emmanuel Kgabotsile. Setlhopha sa bomme sa setšhaba sa Bowling se gapile tlotla ya setlhopha sa ngwaga se se gaisitseng. Mo dietseleng tse di abiwang ke tona wa banana bo metshameko le ngwao ditlotla tseo di abetswe itumisang o re bonye wa kgwela dinao setlhopha sa bomme sa setšhaba sa kgwela dinao The Mess ga mmogo le mopagami wa dikuta Rose Branch. Come true. This year in January, I followed my dreams and a dream came to come true for me, finishing second in the Dakar Rally. And the most honorable thing for me, the most honorable thing for me was being able to hold my country's flag high in the world's toughest off-road race. And I'd really like to thank everybody for all the support. Botswana Television le Daily News ba gapile tlotla tsa metswedi ya kgaso e gaisitseng fa Sithiki ya Gakwa le Solomon Kakua ba fentsetsa babegadikgang ba ba gaisitseng. Letlogonolo Mawila ke ene motsadi tshwantsho wa ngwaga. Ka bodietsele eo ya bo 43 e na gape e tseneletswe ke baeteledipele ka go farologana ba akaretsa tautona Dr. Mokgweetsi Masisi ga mmogo le mohumagadi wa ga tautona Mme Neo Masisi. Lydia Poloko, BTV Sport, Gaborone. Re salefo tona wa lephata la banana bo metshameko le ngwao tumiso ra kgare o lebogetse puso go boetsweletse ka go rotloetsa metshameko gore e gole. Tona go tlhalositse fa puso e okeleditse metshameko madi mo kabo ya madi ya monongwaga kgato ya tlhalositseng ya go thusa go godisa metshameko. Re lebogela lorato le o le neelang metshameko re gakologelwa ke santse ke gakologelwa monyenyo wa gago ka ngwaga wa 2020 ha ke go itsise ka maikaelelo a rona a gore tla go neela dikgantshwane tsa rona tlotla le tlhompho ka go phimola seelo se seng se tlhomilwe ka ngwaga wa 2012 sa madi a kanang ka 100,000 pula ra se tsholeletsa go 550,000 pula mme rare ga nkere leboge dikgantshwane tsa rona ka madi ao re tsile go ba neela matlo gore be ba tlotlomaditse lefatshe la Botswana ka gore henyetse. Tautona re itse go menagane gore monongwaga re bo re bone koketsego e boitshegang ya madi a re a neetsweng re le metshameko se ke la ntlha se iragala mme ke ditso
Setlhopha sa BR Highlanders se feditse mo maemong a boraro mo lokong morago ga go fenya sa Motlakase Power FC ka dinno tse 2-0 mo motshamekong wa bofelo wa League ya First Division ya Bokone o neng o tshamekela kwa lebaleng la Solos kwa Phalape kweketso Ramontsho Kapego. Motlakase tsene mo motshamekong o e sa tswa go tshameka maleka no stopper e sa Peacemakers fa Highlanders yone e ne ana tampala ka lungu ka nno go lefela dithopa ka bobedi di simolotse motshameko ka masheta di palelana go ka no sa dinno fela re motshameko tsa melemetso le 44 stopper sa BR sa sa ekete pela motshameko ka thago ya ga Joseph Nkgweng motshameko ya go ikhutsa Highlanders ba eteletse pele ka nno go lefela choka ba taba itsolopantsa makarolong ya bobedi ba dira maiteko a le mmala go ka nosa mme ba retelelwa ya re motshameko tsa melemetso le 63 Thilise Thako a bona BR nno ya bobedi e bile le a bofelo a motshameko. I can't say much ka game because ditiragalo tse di diragetseng before the game di ne di affecta di ka bontsi so a ke ta go gaming we played well. We missed the chances, but we gave away silly goals. We are very happy for the boys. A good presentation of what we wanted to do. They applied themselves. First half, we came here knowing Motlakase were under pressure to get the points for automatic promotions, but we could not help because, as well, we needed to improve our position on the log. We were around number 5, if I'm not mistaken. But this win, I think, should have taken us to number 3, which is a great way of finishing up the season. Phenyo Stimela e ne la boraba bongwe mo metshamekong e le 22 e ba togelang ba le mo maemong a boraro ka dinthe di le 35 fa Choka bone ba le mo maemong a bobedi ka dinthe di le 37 Motlakase ta leboga le sethopa se se fentseng ka ko borwa go lwela phata ya go tsena mo leaking ya Botswana Premier kweketso Ramontsho BTV Sport Phalape. Setlhopha sa Polisi se weditse liki ya borre ya kgaolo ya borwa ya Lucara Netball League se sa latlhegelwa morago ga go tswapetsa sa Prisons ka 42-33 mo motshamekong wa bofelo wa tikologo ya bobedi madio ao a tlhomamisa fa se fetsa se le kwa setlhoeng sa loko ka dintlha di le 14 go motsa sefako ka dintlha kotara ya ntlha e simolotse le masheta dithopa ka bobedi di dikana ka noga utwa di amogana ketapele fela Police ba gapa ka 97 The Jaguars ba tsholetsa lobelo la motshameko mo kotareng ya bobedi ba ya go ikhutsa ba eteletse pele ka 21-15 le fa ba ne ba le ka fa tlase ga kgatelelo banna ba Prisons ba seka ba ineela motlhofo ba neela Police phadisanong ya masheta go leka go boela mo motshamekong fela banna ba gagao la Thematlhare ba ikaga sešha ba boela mo motshamekong ba supa tshameko a maemo a go godimo ba e fenya ka 28-25 kotara ya bofelo a boele masheta le go feta le dire pele ba loko Police ba dira go kgona ka go rata ka Prisons e neng e setse supa le tsapa ba e fenya ka 42-33 go kwadisa phenyo ya bofera bobedi mo metshamekong e fera bobedi. Motshameko wa today tota o ne o sa wela hela sente bontsi ja di-playera tsa rona di na le dinjari yaanong ne re leka go tshamekisa hale le hale re tla re ba ntsha gore ba kgone go preparela game tse di latelang tsa top 8 yaanong all in all nkare ke lemogile gore our mid court kono e leng gore tshwanetse re go baakanya thata mo go one. That was an exciting game because like ne le khanya gore Police ke team e thata so how tla go bona tla well prepared so isong that hela we've got 4 players ba ileng gore ga rena bone o mo ga rena le bakela injury o mo ga rena because ona bana mahula matana ko Francistown o thola ko Francistown o mo go tsa tiro o mo go treating ka tsa tiro o mo ga tsoga ona le leso kwa lapeng ya no mme hela gone ene le monate because I think relevance in expected go bona margin o motona as compared to ka hentse tabi the teams di ngata so but our plan was to stick gore margin wa bone segolo ha ba re jelo ne less than 10 and mo gore be re ke tsenya thata go le go to gore hela re ile ra latlhegelwa ka the last quarter but the first 3 quarters ne re tla dira sentle hela go latlha match ha re ntse le re tsa gona le that injury ya goal attack o mo hela so go go ka re go dropa tempo nyana rona mme hela ka go ne re bereka as a team we managed to gore target rona re khona gore re itle mo motshameko o mongwe e lwa liki ya bomme Vipers fa phile se komo gateng wa Loko Prisons ka 87-28 go kwadisa phenyo ya bone ya paka eno go motse sefako BTV Sport mo Goditsani.
duela fela ka tseleng tseng jalo dikgang tsa rona tsa metshameko mme nna le wena tla bo re kopana gape kgante jana ke di go fa jalo ka teme ya sekgowa fela ka se sebaka tla ke busetse ka go go lebile gore gakolola tse nne di go ga go pele tla ke go le kgaitsedi ya ka o di begile ka bokgabana re kopana kgante le kana kwa boherabong ke a leboga wa isware pele re di khutlisa re kgakwalletseneng di tlhomilwe kwa setlhoeng seriti sa temothuo le tshireletsego ya lefatshe di boetse mo seemong kwa kgaolong ya bobirwa e neng ya emilwe ke manokonoko a bogodu jwa leruo mothusa Dr. Resla Matsogwane o phaketsa tsene tirelo ya kereke ya St. John Apostolic Faith Mission kwa Mahalape lekgotla la Botswana Athletics Association le ne la tsabakela kwa moletlong wa kaboyetsele wa Botswana Sports Awards le gapa ditlotla di le thataro wa tsore ba khutlwe teng ha ne re go saretsela dilekalo tsa nako ya bosupa ba tepolwapi ba latela ka seemo sa bosa Madumabetsong ka mogala ka seamo sa loapi nna ke Pro Victoria go siame maitsebeng ano setshwantsho sa loapi se supa ga go apogile mo dikgaolong tse dintsi tsa lefatshe leno mme mo tsatsing la ka moso seo se re go tswa go apogile mo mosong go tla ikutlwetsa go le tsididi jo selekano sa borataro ko Francistown bosupa ko kgaolong ya Kgalagadi mafelo a mangwe gone go tla ikutlwetsa go le mololo wa magareng ga boroba bong mo dikgaolong tsa borwa botlhabakgatleng kweneng go eng go le 13 ko kgaolong ya Nghabe mo tshokologong gone go tla ikutlwetsa go le bothitho le ga tshele lotlhe ka bophara re tla gatisa magareng ga 26 ko Veda Gaborone le ko Olifantsdrift go eng go 30 ko Suapan mo toropong tsa Sadek so tsere go thibile ka bontlhabong ko Cape Town ga mmogo le ko Manzini ka selekano sa mogota wa 22 ko Cape Town go tswa go apogile ko Appleton, Port Elizabeth, Johannesburg le Maseru ka selekano sa mogota wa 22 ko Johannesburg go thibile ka bontlhabong ko Lusaka, Harare, Beira le Antananarivo ka selekano sa mogote wa 27 ko Beira 21 ko Antananarivo ko Windhoek gone so se re go tswa go apogile go thibile ka bontlhabong ko Dar es Salaam, Blantyre, Kinshasa le Luanda ka selekano sa mogote wa 32 ko Dar es Salaam 36 ko Kinshasa ke gone go tlhemane go tshwaretse a nne boroko We're working on overdrive towards making Botswana the backbone of quality breeding animals